Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lero? The DC, mwana woopsa kwambiri. Munthu wina anamufunsa Yesu kuti, "Kodi ndiwe mpulumutsi olonjezedwa uja?" Ndipo Yesu anayankha nati, "Pita ukalongosolere zimene waona: okufa akuukitsidwa, odwala akuchiritsidwa." Namadingo, mwana woopsa kwambiri. Ine sindinkadziwa kunena kuti m'Malawi muno muli anthu ena anzeru amene amaoneka ngati ana koma ali ndi nzeru zoposa anthu akuluakulu. Ndipo zimene zachitika kuSanjika dzulo zija, ine nditakhala kuti ndine president kapena ndine mulangizi wa president, imene ija ikhoza kukhala SONA yomaliza. Koma vuto la atsogoleri athu kusamva. The writing is on the wall. Usogoleri wanu wafufuzidwa ndipo walephera. Izi ndi zimene mawu amene amanena Mutharika uja. Koma vuto la Chakwera simmamva chifukwa cha mtima wosamva, mtima wa ugogodi, kuzimva kuzindikira, kuzimva kuphunzira, kuzimva upurezidenti. Upurezidenti ndizijatu munayitana nazo munthu amene simunayenere kumuyitana, amene pomuyitana mmangoona ngati ndi woyimba, kuti abwere ku msonkhano wanu wa SONA for, you, for the youth, umenenso cholinga chake sichikuziwika. Koma tikafufuza, cholinga chake ndikuyikira kumbuyo SONA imene Amalawi adanayo kukhosi, kuyikira SONA imene ndiyonama. Ndiye zotsatira zake ndi zija mwaziona zulu kuSanjika. Mwakumana naye Namadingo amene akanakhala oyimba ena akanangopita kumene kujako atavala galoni yolembedwa kuti MCP, MCP, ndikumayimba nyimbo zokutamandani. Magulu achina Daniele, magulu achina Yosefe. Koma uja ndi Namadingo, dokotala oyimba wophunzira kwambiri amene ali ndi chuma chake ndipo samalabada. Iyeyo amangonena pa chilungamo. Namadingo, kumene uliko udyere nyama, ndipo ine ngati ankhulo wako ndikukondwera nawe kwambiri. Izi ndi zimene zikufunika mu dziko la Malawi, kuti anthu azilankhula zakukhosi kwawo monga mmene wapangira Namadingo. Nanga pamene pajaso muli naye mawu. Nthawi zina amanena kuti ukatambatamba uziyang'ana kunjaku, malinga kuti mwina kungakuchere. Zimene zikuchitika mu usogoleri wa Chakwera, kukhala ineyo kuti ndine president kapena iyayi ndine mulangizi, ndikanalangiza president aChakwera kuti imene ija yapangika kuSanjika ija ikhale SONA for youth yomaliza, chifukwa mukayang'ana bwinobwino myezi mwezi umene wathawu, ukutha lero, kwachitika zinthu zambiri zimene zikulupherezera kuti pali china chake chimene chikubwera chimene chiti chiyachitikire aChakwera, koma mwina kusamva. Ili ngati nthawi ija ya Farao imene Mulungu anakwiya naye Farao chifukwa chozunza ana a Israeli, ndipo anamuonesa mikwingwirima yosiyanasiyana, a sign yomuuza kunena kuti asamale. Koma chifukwa chosamva che Farao, ndi aja anapita ndi madzi. Inunso kuSanjikako kumene muliko, ndikuziwa kuti simunagone, koma mukati simusamala mupita ndi madzi. Zimene zakuchitikirani zija, musamale kwambiri, chifukwa ngati simusamala muzaona zinthu zimene simunazione. Mwina ndingokukumbusani zina mwa izo zimene zakuchitikirani mwezi umenewu, zazikuluzikulu zimene inuyo mukuyenera kuti mukhale pansi ku drawing board kwanu, muone kuti kodi sogolo langa ndi liti? Kodi chisankho cha 2025 ndikuyenera ndiyime nawo, ndisayime nawo? Ngati ndingayime nawo, ndikuyenera ndibere, ndisabere? Izizi ndizofunikira kwambiri. Munthu amene amakulangiza amakukonda. Ndiyetu ndingokutengerani ku BICC. Kumene Leme anali ndi foundation yake, anakuyitanani. Khomo lolowera munaliona, ndipo chimene munkabwerera kumene kuja mmafuna kuti mukhale guest of honor, mulankhule, koma zimene munaziona kumene kuja zinali zosiyana. Ndi pamene paja Leme anakung'amba nayo ni chibakira. Munanyamuka osaona kumene mukupita, khomo lolowera mutaliona kale, koma pobwerera paja ndi paja mmapita ku toilet. Ichi ndi chizindikiro choyamba chimene chinali choopsa chimene mwakumana nacho mu mzinda wa Lilongwe mwezi umene ukutha lerowu. Kenako, chifukwa cha ugogodi, kusafuna kumva, mutapita ku parliament, anthu atakusekani kuti SONA yanu sili bwino, ndi paja mmakonza ka SONA for the youth ya ku State House, ku Kamuzu Palace. Ndi pajanso munakumana ndi malaulo. Kamwana kakang'ono kakuntchisi kanalankhula ngati mtsogoleri, kukutengani inuyo ngati si inunso mtsogoleri. Imene chanso ndi chizindikiro china chimene mukamakhala kubanja kwanuko kapena kutchalichi kwanu kwa Assemblies of God, muziwuzana kuti kodi zimene mmene zilili, ife ngati anthu opemphera, izi zikutanthauza kuti chani? Khazikhazi ndi apa mmakumana tsopano ndi mademo onyasa kwambiri, mademo oopsa mu mzinda wa Lilongwe, amene anaphatikizidwa ndi anthu amene mmatuma inu azikwanje kuti azikhapa anthu amene aja. Anakubwererani ku parliament, ndipo ndi awa ngakhale maministers anu anayenda othawa pa geti la parliament, miyala itawakonza. Kuchoka kumeneko, kusamva, kufunabe kuzionesa kuti you are relevant, ndipaja mmanyamuka kupita ku Blantyre. Ndiye mmene mmafika ku Blantyre zulo, mwakumana nazotu, mwakumana nawo mademo a m'Blantyre. Ndipaja mmathamanga inu, magalimoto kumayenda kuweva anthu, anthu osakuwevani. Simunazisiyire pompo, munafuna kuti anthu akutameni m'Blantyre poyitanisanso kaSONA kena, kaSONA ka anthu aku Blantyre achinyamata. Ndiye munayitanisa anthu osiyanasiyana, mkati momo munalinso mzukulu wanga wina kupatula Leme uja, munali na Madingo, amene inu pomuyitana mamuyitana kuti akumenyereni kanyimbo, anthu anthu avine, akuyamikireni mmene amapangira ngati aDanieli. Koma amene uja ndi Namadingo, mwana wokuti anali ali ndi sukulu yace yomveka bwino, ali ndi makobiri yace, ali ndi mapulatifomu, amapita pakana pamaso pa azungu. Ndipo nokhaso mwina mmadabwa kuti kodi chingende akulankhula mwanayi amene ndi zukulu wangatu, chingende akulankhula mwanayi, mwana amene ndiye kuti amene uja ndi Namadingo, sioyimba ngati achina Yosefe ndi aDanielo. Iyayi, wangokuwuzani chilungamo, kunena kuti kodi ndinu amene olonjezedwayo tidikirire kapena tidikirire wina? Ndipo anakuwuzani pompaja kuti musandiyankhe, koma mungoonesa zintchito zanu, ntchito za manja anu zikuchitireni umboni. Chifukwa tikabwerera mbuyomu ndikumufunsa Bakili Muluzi, ntchito zace tiziona, Amalawi azitchulatu. Tikapita ntchito za Bingu wa Mutharika, iye ndiye ankachita kunena kuti lolani ntchito za manja anga zindichitire umboni. Kuchoka pamenepo, tiyeni tipite kwa Mayi Joyce Banda, mukaone ntchito zace za Mayi Joyce Banda: kumangira azimayi nyumba, kumanga zinthu zosiyanasiyana, misewu, nzimayi kubweresa forex imene ikusowa leroyi, magesi amene ankavuta. Tikapita kwa Peter Mutharika, ndiye zitukuko kutapa kutaya. Zina ndi izi, misewu imene ikumalizidwa kumene mulilongwe. Koma tinati tikufunseni inu kuti kodi zanu ndi ziti? Lozani zanu, mupeza kuti palibe polo chimodzi. Koma mwina mongokumverani chisoni, tikoza kungoloza kuba komanso kunama. Mkatikati momo ndikumaonamo ma Bridgin Foundation, kumaonamo ma fetereza aku butchery, aku pharmacy, kuonamonso kusowa kwa forex, komanso ndikutha kuona Trouble ikubwera kusogoloko. Ichi ndi chizindikiro chonena kuti abwana musamale kwambiri. Zizindikiro izi ndi zizindikiro zokwanira bwino zimene zingakupangiseni inu kuti muchite think twice. Unfortunately, tili ndi ma MP komanso tili ndi ma ministers amene akutchingani osa kuti musaone zimene zili kusogolo, amene akumakunamizani kuti komatu abwana, inuyo ndiye mukukondedwa muno mMalawi ndipo 2025 anthu akukufunani. Koma chilungamo chache mukafuna kuti muchifufuze, mungomuyitananso Namadingo yomwe uja akuuzeni, kapena ineyo, kapena JB waku America uja faja amene ndaona atu ine oyimbatu amene amangoyima pa chilungamo. Ndiye kuli amene uja wakulaula nizulo uja, Namadingo, mwana wa Chiavi. Kodi ndiwe ulonjeze nayo ino, bwana President? Simalo kuti ife tiziopa kuti tizikufunsani mafunso. Bwana President, mtsogoleri amayenera kuti anthu ake azimunyadira, koma akanakhala enawo bweza pamene akupanga kuyimbirani nyimbo yonena kuti "Chakwera gwesa chaya chaya Chakwera". Oyimba amene anzeru achina JB, achina Namadingo, komanso kuli ana ena amene azuka, ana ngati achina Tamia Ja amene akumakuuzani chilungamo, komanso Thanda Kumanyiwa. Izizizi mukanayenera muzitenge serious than kuti muziutenga achinyamata ngati anyamata amene mukuwatengera ku Lilongwe aja aoneka pa CCTV ndipo nkhope zawo zooneka bwino, aliyensenso akuwaziwa mayina awo, ndikumatenga amene ajawo kuti azichita terrorize. Ndafuna ndikuchenjezeni inu achinyamata. Ena mwa inu mwakulira pa street, mmakhala munchesi, ntchito zanu ndizonyamula zisulo, koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti kunalitu madolo m'Malawi muno. Kunali madolo amene achita terrorize Malawi mbuyomo, koma onse anapita. Musaone ngati mukamathamangisa anthu ndikumabayira magalimoto awo ndikumakhapa monga mmene mwachitira ndi Chihana, musaone ngati siku lina simuzakumana nazo. Siku lina muzakumana nazo, ndipo palibe pa ziko lino amene ali wamphamvu. Analipo ena ache amphamvu ngati achina Samsoni, achina Golira, koma amenewo anapita. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti achinyamata ena, kha chifukwa chopanda sukulu, kha chifukwa chachani, leroli lero you are being used ndi anthu ati ku MCP kokhaya kuli munthu wina ati akukonzekera upresident wa 2030. Koma abale, iwe ukakhale iweyo president wa dziko la Malawi iweyo? Koma olo upresident utaphweka, abale. Ii, abale, ndi ana nchidwe omwe ndi ameneyo akukugwirisani ntchito kuchita terrorize, kufuna kumapha anthu. Ndipo olo mutakhala kuti mwandipha ngati ineyo, kodi inu mukuona ngati inu simuzafa? Musamale kwambiri. Choncho apurezidenti, ndafuna ndikulangizeni kunena kuti izi mukupanga za SONAzi muyaluka nazo, ndipo zina ndi zimene mwakumana nazo zulolija za Namadingo. Mwana amene uja ni mwana wachabe kwambiri. Namadingo, kumene uliko, umve mumtima mukuti ine ndikukunyadira kwambiri, ine ngati ankulo ako, kuyima pa chilungamo. Izizi ndi zimene zikufunika mu dziko la democracy, osamaopa, osamachita mantha, kumangonena chilungamocho. Lero ndi awa ankulu athu ena ache amene akufuna kuti ati aitenge SONA ija kukhala yona, kuyitenga SONA ija ngakhale itazuzulidwa, koma iyo kuyilimbikirabe ngakhale muli zonama, ndikumayitenga ati anthu ati aombere m'manja. Zosatira zache ndi zimene zimwaziona zija, pamene achinyamata ena akuchedwa ndikumapanga mapulogalamu okupha anthu, apolisi ndikumaona koma osamanga. Ndipo mukapusa inu amene munakachita ripoti a Ford, muti mmangidwe ndinu. Ndi mmene zimayendera kuno ku Malawitu. Ndipo mukapusa inu aku parliament, ngakhale nkhope zija zaoneka, mayina aoneka. Muti mumangidwe ndinu, ndipo mundisimikizire, anthu amene asamangidwa ngati inu simuchitapo kanthu, a leader of opposition ndi opposition yonse. Ngati simuchitapo kanthu kuti anyamata amene ajawo, mayina ayiwo tikuwaziwa, ngati samangidwa, muziwe kuti imene ijayo mukuzikonzera imfa yanu, chifukwa siku lina ngati akulowa ku parliament ndikumabaya magalimoto, ndikumamenya anthu mumatoilet, azimayi, ma MP achizimayi kumenyedwa, siku lina azakulowerani kumanyumba kwanu. So munayenera muchite boycott parliament yo ndikuyitanisa mademo opsa kwambiri, chifukwa m'Malawi muno ndi dziko la democracy. Wina ache asalitenge ngati dziko lindi la amayi wache. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, ankolo ache a Patience na Madingo, from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.